Emiri Nyagarama oyo kuligekero kyo women rep kurwase county ya Nyamira ligagandetse gwe yakereko ko aso kuligekero gekyo maiga yo kumerana wabwatani ase county yo omurikito kurwase county ya Nyamira Job Mahange na roboti rwase nchira yobekirano abarai akorwa chiwodi chiaborabu ime county ya Nyamira mbaumerana asensemo ya Mosobeti asebaegeligwa chinchera chokwe agachana magenderero bono iga emerimo twasomire amang'ana amaya atasomire amaya muna togenda tuguchikomenya naende konyora ebiombe ebiya anyare gotokonya ase amang'ana gochigusio ekora twabire tuguchandika amatuko amange tutarikorora kenda ase borabu oyo koligekero kyoboteneneri bwabang'ina ime county ya Nyamira Dr. Emiri Nyagarama nabasemia igoro yemeremo yekero ekio liberera borabu so rero n'amasomo narenge gosomia abantu baitu nekero geke tokorigia noe bagocha gon support egasi yaye ninki erinde ntong'ainwa buna twang'ainirwe emiaka yaye rire kurumaega abantu baitu bamanye erinde bagocha gochora omugambi bamanye ng'a oyo nachora egasi expected yagocha gokora neye. For example, amang'ana ebinto biko baguna national government bigocha bya Nyamira county eyinegasi yane korigereria nateba karachorwe nachikoene kyoboteneneri obuya bwabeire ime county ya Nyamira naende nabatebi ng'a Nyamira county igegocha go shine more than any other county into aba number 45 out of 47 igo torigereti ng'a tiga tonchoreria obogambi obo tonyora omonto omong'aini ogocha kwenda rogoro garia atoretere ebinto bya Nyamira naende arusie nambe iyo sieko abagakana abang'ina n'abasae bacha omoroberi oyo mbarua eira gochiko mobwate cia aseganga yaye igo twachira iga ase eng'encho gocha koyo ominto Dr. Emiri Kwamboka Nyagarama amagoro egekogera ngobori arekero kyo women rep 2022 iga abantu baminto bonsi ba Nyamira county igo tutaete kwa liberera amagoro chitariki kianda muna bamenyi be town ya borabu inatore bamenyi be town ya borabu twanyorire echenti echigotokonya gekora ntu nabamenyi be town totakonyore gekogera na intu atokonyera abana baito twasomiwe atokonyera abana na intu nabantu totenyareti enda togotokonya so kwenyara kuri unanche youths obekire ebichana amo ebiombe okobakonya okwakobakonya ntwanya korora ekiagera ntwanya komanya chibesa nkoruchire national government chigocha gokonya abang'ina ntwanya komanya chibesa nkoruchire national government chigocha gokonya some youths kurwase county ya Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Mahange.